In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. So, mes chers fidèles, c'est une grande joie pour moi de venir la première fois dans votre belle ville de Poznań pour donner le sacrement de confirmation et donner la force à votre paroisse catholique traditionnelle. Drodzy wierni, to jest bardzo wielka łaska dla mnie być pierwszy raz w moim życiu w waszej parafii tutaj w Poznaniu, aby przekazać wam męstwo, moc Pana Boga i być narzędziem, aby dać waszej parafii dużo łask Bożych. L'Église catholique a besoin de combattants. Ce sont les confirmés, les chrétiens confirmés qui reçoivent la force du Saint-Esprit pour combattre. I Kościół katolicki potrzebuje dusz walczących i przede wszystkim przez sakrament bierzmowania otrzymuje katolik męstwo i łaskę, aby móc rzeczywiście być wiernym członkiem Kościoła wojującego. Le sacrement de confirmation est un des 7 sacrements institués par notre Seigneur Jésus-Christ. Il donne le Saint-Esprit. Sakrament bierzmowania jest jednym z 7 sakramentów ustanowionych przez samego Pana Jezusa Chrystusa, sakrament, który daje nam szczególnie Ducha Świętego. Un petit peu de la même manière, comme le Saint-Esprit, le jour de la Pentecôte, est descendu sur les apôtres pour en faire de vrais apôtres et conquérir le monde à Jésus-Christ. To trochę podobne jak w Dniu Zielonych Świąt, kiedy Duch Święty stąpił na apostołów, aby uczynić ich prawdziwymi apostołami i rozpalić świat miłością i ogniem prawdy. Le rite de la confirmation consiste en l'imposition de la main de l'évêque sur vos têtes et l'onction de vos fronts avec le Saint Crème. I sam sakrament, ceremonia sakramentu polega na tym, że najpierw jest to nałożenie rąk księdza biskupa nad waszą głową i namaszczenie waszego czoła świętym krzyżem. L'imposition de la main signifie une nouvelle plénitude du Saint-Esprit dans vos âmes et en même temps la transmission d'un pouvoir spirituel. I nałożenie rąk znaczy przekazanie Ducha Świętego do waszej duszy i otrzymanie nowej władzy duchowej. Et donc la Sainte Vierge coopère à cette sanctification de votre âme. I tutaj przede wszystkim Najświętsza Maria Panna współpracuje i właściwie pomaga w uświęceniu waszej duszy. Et ensuite l'onction du front avec le Saint Crème, l'huile sainte, une mélange d'huile d'olive et de baume qui embaume, c'est-à-dire qu'il y a un parfum spécial. Et la signification, c'est le parfum de notre Seigneur Jésus-Christ, la bonne odeur de notre Seigneur Jésus-Christ. I druga rzecz to jest właściwe namaszczenie waszego czoła Krzyżmem Świętym. Krzyżmo to jest właściwa kompozycja z oleju, z oliwek i właściwie takiej maści, która wydaje bardzo dobrą woń. To znaczy właściwie przenika to wasze serca, waszą duszę, abyście stali się dobrą wonią Pana Jezusa Chrystusa. Et comme l'huile sainte reste sur le front, va pénétrer votre peau, de la même manière, le Saint-Esprit va pénétrer dans votre âme. I tak samo, jak Krzyżmo Święte właściwie przenika wasze czoło, zostanie tu na waszym czole, tak samo Duch Święty przenika waszą duszę. Et Saint Paul, l'apôtre Saint Paul, enseignait aux premiers chrétiens: ne savez-vous pas que vos corps, vos corps sont un temple du Saint-Esprit? Czy nie święty Paweł sam uczy nas, że nawet wasze ciała są świątynią Ducha Świętego. Alors maintenant, vous avez 2 fruits de cette confirmation, le caractère et la grâce. To są 2 owoce
waszego bierzmowania. Jedno jest niezatarte znamię, zwane charakter i szczególna łaska. Le caractère, c'est ce pouvoir spirituel de professer publiquement votre foi catholique, sans peur. Charakter to jest szczególna władza, która jest wam dana, abyście publicznie wyznawali waszą katolicką wiarę bez strachu, bez obawy. Par exemple, les martyrs, ceux qui ont versé leur sang pour notre Seigneur Jésus-Christ, avaient toujours ce pouvoir de dire la vérité qui aide les autres à convertir à la vraie foi catholique. I to przede wszystkim widać u świętych męczenników, którzy otrzymali w obfitości tą władzę, aby publicznie wyznawać tą wiarę, aż do wylania swojej krwi i przekonać bardzo wielu innych, aby się do tej prawdziwej wiary nawrócili. Et avec ce pouvoir que vous donne le caractère de la confirmation, vous recevez une grâce spéciale qui est un des 7 dons du Saint-Esprit, à savoir le don de force. Tutaj razem z tą władzą otrzymujecie szczególnie 7 darów Ducha Świętego, a zwłaszcza dar męstwa. La force consiste en 2 actions. Attaquer l'ennemi en lui reprochant les péchés, le manque de foi. Voilà. Attaquer l'ennemi et les hérétiques. Dire à ceux qui ne sont pas catholiques, vous devez vous convertir à la foi catholique. Sam dar męstwa ma 2 właściwości. Pierwsza właściwość to polega na atakowaniu wroga naszej wiary, aby właściwie walczyć przeciw grzechami, przeciw herezjami i przede wszystkim im wyraźnie powiedzieć, że są w błędzie bez żadnej obawy i musicie się nawrócić. Et le deuxième acte de ce don de force, c'est de résister au mal, de ne pas accepter le péché. Par exemple, les téléphones portables avec écran qui sont une occasion de péché mortel. Donc, résister au péché. Więc drugi czyn daru męstwa to jest właściwie rezystować, po prostu stawiać opór wszystkiemu, co prowadziłoby nas do grzechu, co jest okazją do grzechu. I szczególnie tutaj zwracam uwagę na telefony komórkowe, które właściwie z wszystkimi swoimi możliwościami są nieustanną okazją do grzechu i przecież temu dar męstwa daje nam siłę, aby tego nie przyjąć. Alors je vous donne un exemple dans la vie d'un martyr. C'est un jeune enfant, il avait 9 ans. Dam wam przykład w życiu męczennika. Tym razem mamy do czynienia z dzieckiem, które miało 9 lat. Il habitait en Floride. Aujourd'hui, Floride, c'est Cap Canaveral, où il lance les satellites, ou bien Hollywood, où il prépare les films, vous voyez. To było w Florydzie. Dzisiaj Floryda, Stany Zjednoczone jest znane przez Cap Canaveral, gdzie po prostu latają te wszystkie rzeczy na kosmos, a z drugiej strony Hollywood, które są robione dla filmów. Mais en ce temps-là, en 1705, c'était les premières missions catholiques par les missionnaires franciscains venus d'Espagne. Natomiast w tym momencie, kiedy ten męczennik żył, to było w 1705 roku, tamte tereny zostały ewangelizowane przez franciszkanów przychodzących z Hiszpanii i było właściwie kwitnące rejony katolickie. Et donc en Floride, dans la mission San Agustín, il y avait le chef d'une tribu indienne, catholique. Et puis son petit enfant, Joaquin. Mais malheureusement, le chef était mort. C'était sa veuve qui dirigeait la tribu. Et le petit Joaquin.
I więc tutaj jesteśmy w miejscu misji świętego Augustyna. Była to taka wioska, takie plemię indyjskie, które stało się katolicką całkowicie. I tam przywódca albo szef tej wioski zmarł i jego żona, jego wdowa przyjęła po prostu kierownictwo tej wioski i synem tego przywódcy, jego żona, był ten mały, 9-letni Joachim. Et Joachim était donc le futur chef de la tribu. Joachim był przeznaczony, aby był on sam przyszłym właściwie przywódcą tego plemienia. Alors ils étaient tous catholiques dans la tribu, tous catholiques. Byli wszyscy katolikami w całego wioski. Et voilà, la guerre est venue, les Anglais sont descendus en Floride avec une tribu indienne des Creek, très cruelle, et protestants, tous protestants. I wybuchła wojna i akurat Anglicy protestancy z północy przyszli, te wojska, z pomocą też innych plemion indyjskich i to były plemię bardzo straszne, jest bardzo dzikie, zwane Creek. Alors les protestants anglais et les Indiens protestants ont commencé à détruire les croix qui se trouvaient à la croisée des chemins ou bien dans les maisons. Ils arrachaient les crucifix. I więc kiedy oni przyszli, gdy znaleźli wioski katolickie, to pierwsza rzecz co robili, to zdeptali, zniszczyli krucyfiksy, krzyże i do domów przyszli, aby wziąć te krzyże, aby je niszczyć. Et le chef des Creek prit une croix dans sa main et dit à Mariana, la veuve du chef catholique, tu vois cette croix, eh bien crache sur cette croix, sinon tu vas être tué. A więc ten przywódca tego plemiona Creek przyszło dojść do domu tej pani Marianny zwane i właściwie zdjął krzyż z tego domu i powiedział ją, że widzisz ten krzyż i teraz będziesz pluć i pluwać na ten krzyż. Alors Mariana a répondu dans son dialecte indien, moi et la croix, c'est la même chose. I właściwie dodatkowo powiedział, jeśli ten krzyż nie plujesz, to będziesz po prostu właściwie zamordowany. A ona powiedziała na odpowiedź, ja i krzyż to samo. Ça veut dire, moi, j'adore la croix de Jésus, j'aime la croix de Jésus et je baise la croix de Jésus. To znaczy po prostu ja i krzyż to samo, to znaczy ja zjednoczony z większą miłością jestem z Chrystusem ukrzyżowanym, ja adoruję Jego i ona właściwie całuje ten krzyż. Alors le chef Creek dit au jeune Joachim, et toi, crache sur la croix, crache dessus. A więc ten szef tych Creek zwracał się do tego młodego Joakina i pytał, ty przynajmniej, weź też proszę pluwać na ten krzyż. Alors Joachim répond, non, cela je ne le fais pas. I mały Joachim powiedział, nie, nigdy w życiu takie rzeczy nie robię. Alors attention, maintenant le chef Creek jette la croix par terre. Et maintenant dit à Mariana, piétine la croix. A w tym momencie szef tego Creek rzuca krucyfiks na ziemię i wymaga od tej Mariany i teraz proszę, wymusi ją zdeptać ten krzyż. Mariana répond, non, mon cœur et la croix sont un. I de nouveau ta Mariana powiedziała nie, bo moje serce i ten krzyż to jedno. Alors à Joachim, Creek dit, maintenant piétine la croix, sinon tu vas mourir. I więc wraca się znowu do tego małego Joachima, mówiąc do niego, i teraz proszę zdeptaj ten krzyż, inaczej umierasz. Alors encore rempli de la force du Saint-Esprit, ce jeune enfant, 9 ans,
dit non, cela je ne le fais pas. I znowu wypełnione męstwem Ducha Świętego letnie dziecko powiedziało nie, nigdy tego nie zrobię. Alors le chef Creek, avec une torche enflammée, commence à les brûler, les bras, le torse, la figure, avec une torche enflammée. Więc ten szef Creek wziął pochodnią z płonącą i zaczynał palić po prostu ciało tych dwóch. Alors le petit Joachim commence à prier le rosaire. Od tego momentu mały Joachim rozpoczął odmawiać różaniec. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. I tak właściwie druga część Zdrowaś Maryję, przede wszystkim z tym teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Et alors, tous les deux, ils ont récité le rosaire. Et alors, pour les tuer, ils les ont ligotés ensemble avec une corde et jetés dans un grand feu. No i ten szef Creek, nie wytrzymując modlitwę tych dwóch, on ich zawiązał takimi kajdanami i rzucił ich razem po prostu do ognia, do wielkiego ognia. Et là, tant qu'ils étaient vivants, ils continuaient à prier la très sainte Vierge Marie. Jak długo żyli, kontynuowali całym sercem modlić się do Matki Bożej. Ils sont morts martyrs. I tak umierali jako męczennicy. Ils ont été déclarés bienheureux par le pape Benoît, je crois, Bénédicte. Zostali beatyfikowani, jeśli nie pamiętam, przez jakiegoś papieża Benedykta. Bienheureux parce que aussitôt leurs âmes sont allées au ciel, chanter la gloire de Dieu avec les anges, avec la très sainte Vierge, avec Saint Joseph, chanter la gloire du bon Dieu au ciel. Więc to jest, właściwie to trzeba rozumieć, bo w momencie, kiedy umarli, i to jest nauka wiary, że oni od razu poszli do nieba, aby oglądać Pana Boga twarzą w twarz i z Matką Najświętszą, świętym Józefem i wszystkimi świętymi po prostu mieć tą wielką, właściwie wizję uszczęśliwiającą. Alors nous allons prier, si vous voulez bien, le bienheureux Joachim, la bienheureuse Mariana, et puis aussi prier à la très sainte Vierge Marie, reine des martyrs. I tak samo będziemy teraz modlić się do tego małego, błogosławionego Joachina, z jego matki Marianny, oczywiście do Matki Najświętszej, do Królowej Męczenników, Afin que nos chers confirmants et confirmantes réellement deviennent aujourd'hui des soldats et des témoins de notre Seigneur Jésus-Christ. tak, aby nasi kandydaci do bierzmowania dzisiaj stali się prawdziwymi żołnierzami i wyznawcami Pana Jezusa Chrystusa i świadkami Pana Jezusa Chrystusa. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.